Umbutho omtsha wezopolitiki eSengqu, iARECO, ithembise abantu ngokuzisa utshintsho. Iqwalasele nentswela-ngqesho ezilalini. Mostly sizalitargeta nolutsha silivulele sivula amabala sizama uba sibathengele izinto zebhola bangakwazi uba badlale sibakhuthaze uba bangene ezikolweni. Mostly ke ipoverty sizayibulala ulutsha lethu silivulele imisebenzi lisebenze. Umasipala iSengqu ubonise ukusebenza kakuhle kwiminyaka esixhenxe edlulileyo. Kodwa abahlali abakungqini oko nanjengoko bebengazifumani inkonzo. Apha ngikansila wesi-5 sinandlela uyayibona indlela sinamanzi ngalendlela sibonisa ngayo zonke izinto zibonileyo zinto sikhala ngazo ekuhlaleni so ngoku into yenzekileyo ngosesabona uba ngaba thina sifuna itshintsho so utshintsho ayoyenza isithi iifamilies ziyaqashana apha and asazi into ngaloo nto. Iponti yesibini ngamanzi. I'm sure 30 years apha kwaNgquba singenamanzi. Amanzi apha kokuqala siyawathenga. Abangenamandla othenga amanzi bawakha emthonjeni. iARECO ithi into yokuqala abafuna ukuyenza xa bethe baphumelela kolu gqatso kukuzisa inkonzo ezingundoqo eluntwini. NdinguNomzwanele Mngoma, Estex Sprite, eMpuma Koloni.